baleioni, ancu sti zitellucci, pà parlà a nostra lingua. È emu fattu un attellu di dolci corsi, di canistrelle, è tuttu s'hè ben passatu. Emu fattu i canistrelli di farina castagnina, cù i noci, è avà l'emu missi in fornu, è voilà, dopu si tastaranu. Questu hè, t'avemu pigliatu? Cumu si chjama? Avantieri. Bravu! Avantieri. È tù? Avantieri. Sapete parlà. Allora, un'avantiera, emu da metta u butirulu, butirulu. U butirulu un pocu struttu. U butirulu. U butirulu. U butirulu. U butirulu. Emu d'aghjustà u zuccaru, zuccaru, zuccaru. Allora, emu d'aghjustà u zuccaru cù u butirulu. Biscuttini. Anu à essa boni, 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 eh? Eh? Ti chjami Ghjacumu? È farina castagnina. Ça sent bon. Senti bonu. Chì tù dì? Levitu. Levitu. U levitu. U levitu. U levitu. U levitu. Femu una pasta. La pâte. Ci sò i noci. La pâte de castagne. Quista hè una carta. Emu da taglià a carta. Mettila quì. Quì. Voilà. Allez. Da metta i noci annantu. Allora, voilà. Bon, allez, avà senti. Eh? I noci. I noci. I noci. Viniti. À dormi una. L'emu missi à cocia. Dopu l'eti da magnà. Biscuttini. U biscuttinu. Biscuttini. U biscuttinu. Emu preparatu forte.